Апоет, апрозаик Даур Занҭариа иахьа Аԥсны зегьы деицырдыруеит. Уи ирҿиара ахыҵнахит Аԥсны. Иажәеинраалақәеи иажәабжьқәеи жәпакы хаҭала аурысшәахь еиҭаигахьан. Иаԥҵамҭақәа аԥхьаҩцәа ирзааигәоуп, бызшәа мариала иҩуп, убри аан игәылҭәаауп. Знык знапаҿы иаазгаз аԥхьаҩ еснагь дазыхынҳәыр иҭаххоит. Арҿиаҩы арежиссура дазҿлымҳан, иҩымҭақәа рыла акымкәа акинофильмқәа аԥиҵахьан. Иахьагьы Даур Занҭариа иҟазара атеатртә қәыргыламҭақәа шьаҭас ирымоуп. Даур Занҭариа ихьӡ зху ацентр аус ауеит 2010 шықәса инаркны. Уи аартра аԥшьган ауаажәларратә еиҿкаара амилаҭтә ресурсқәа абзоурала. Уи нахыс лассы-лассы апоет ихьӡ иадҳәалоу акультуратә усмҩаԥгатәқәа аԥшьыргоит. Иқыҭа гәакьа Тамшь ашкол аҟны иаартын амузеи. Даур Занҭариа иира амш иадҳәаланы иазгәаҭан алитературатә еицлабра аԥшьгара. Аиҿкааҩцәа иазыԥшӡамкәа сынтәа уи рхы аладырхәит Аԥснытәи апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи реиԥш Молдова, Украина, Ҟабарда-Балҟариа рҟынтә Даур Занҭариа иҟазара абзиабаҩцәа. Ҳаԥхьаҟа иубилеи ду ҟалоит азыҳәан сынтәа уи ԥыҭҩык адҳкылеит, ҳаилацәажәеит, абри Аԥсны аҩнуҵҟа акәымкәа, анҭыҵгьы ираҳаратәы, ирбаратәы. Украинантәи иалахәуп, Молдова, Арментәыла, Ҟабардантәи, убасҟаҟара пату ақәҵаны. Иара деилыркааит. Нас аинтернет иахьа шәара аҿар даҽакала шәазныҟәоит. Сара ус исҳәон, дырыздырӡом, Аԥсны ахьыҟоугьы рыздыруам ҳәа. Аха зынӡа даҽакала акәхеит. Убас бзианы имҩаԥысит. Ари аҳәынҭқарра аӡәгьы ԥара ҳаиҭом, ҳара ҳхала ҳхы иархәаны иҳалыршо. Нас Даур бзиа дызбоз, пату иқәызҵоз урҭгьы лассы-ласс иаҳзааиуеит, рџьабаагьы адуп ара ирацәаны. Аусумҭақәа еихшан апоезиеи апрозеи рхырхарҭақәа рыла. Даур Занҭариа еицеиԥшны аԥсышәалеи аурысшәалеи ҟазарыла дыҩуан, убри аҟынтә алахәцәа рзы абызшәатә ԥкрақәа ыҟамызт. Аҿымҭра ашәа ҿамҩак акомиссиа ахантәаҩы Владимир Занҭариа аусумҭақәа дрыхцәажәеит. Иара убас апоет, апрозаик ирҿиараҟны апериод хадақәа дырзааҭгылеит. Аԥсышәала аасҭа урысшәала иаҳауп иаарышьҭқәаз, аха нас Даур иара иԥсышәалагь дыҩуан, урысшәалагь дыҩуан. Аҟынтәи ҳара уажәы уи апринцип мацара ҳақәныҟәар, ҳконкурс алҵшәақәа маҷхон азыҳәан азин раҳҭеит. Иалукаартә иаақәоу аҩымҭа бзиақәоуп, аиаша азыҳәан. Урыстәылантәи иаазышьҭқәаз ыҟоуп, ара ҳаԥсуа ҿарацәа, ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа рҽаладырхәит угәы иахәартә, абаҩхатәрала еибарку ажәеинраалақәа, ажәабжьқәа. Даур иара иҩаӡара, ихәыцшьа, истиль Урыстәыла зегьы иалаҵәеит, Аԥсны мацара акәымкәа, ижәдыруеит. Излаиҿыԥшша рацәоуп, ихәыцшьа, идунеихәаԥшра даара иҵаулоуп. Убырҭқәа убартә иҟоуп дара рҿгьы. Убри аҟынтә ҳаигәырӷьоит аконкурс ахьымҩаԥысыз, ихьӡ кашәара ақәымзааит, даргьы азҳара рымазааит, аперспектива змоу ракәны иаабоит ҳахьахәаԥшыз, ҳаԥхьаҟа иацлап. Ари зегьы избзоуроу абри ацентр ҳзеиҿызкааз Ҭиза Қьаазым-иԥҳа лоуп. Даур абри ишыжәдыруа еиԥш раԥхьа Аԥсны аԥсышәала далагеит. Ажәабжьқәа, аҭоурыхтә жәабжьқәеи аповестқәеи, Чу Иақәыԥ иуахҭа, Ҳанџьы, Енџьы Ҳаным илызкыз, агьиз, даараӡа иџьоушьаша аҭоурыхтә материалқәа асахьаркыратә ԥсҭазаара риҭеит. Нас Урыстәылаҟа данца, уи акиноҟазара аинститут далгеит иара асценартә ҟәша. Афильмқәагь дрылагеит, «Сувенир» ҳәа иҟоу афильм Аблоҭи иареи еицыҟарҵазгьы, егьизгьы, уи адагьы иҵегь афильмқәа ицәыргақәо моуп. Ибаҩхатәра зегь рыла иааԥшит, нас иажәабжьқәа аурыс бызшәала, урыс бызшәала иара ихаҭа еиҭеигеит ԥсышәала ииҩхьаз. Нас ановеллақәа ииҩыз «Золотое колесо» ҳәа ароман рылихит. Уи ароман, аиаша азыҳәан, иссиршәа иҩуп, уи иара уа иеигәырӷьаз агәаӷьра цәгьоуп, ареалтә дунеи амифологиатә дунеи еидикылеит акны. Иаразнак игәарҭеит ари иара ибаҩхатәра, Маркес ҳәа дышцәырҵыз еиԥш, абри Даур ицәырҵра акалашәа иҟалеит Москва. Иҩызцәа ахцәажәеит, Наталиа Иванова ҳәа акритик ду дахцәажәеит, Бахнов дахцәажәеит. Арезонанс ӷәӷәа иоуит иара ибаҩхатәра. Аха Ишыжәбо еиԥш, изаацәаны идунеи иԥсахт, аха иара ԥсра иқәым. Иҩымҭақәа ԥсра зқәым ҭынханы иаҳзынхеит, уи ала ҳгәы дууп. Аныҳәатәи еиԥылара иалахәын Аԥсны аинтеллигенциа, арҿиара аусзуҩцәа, адепутатцәа. Зҽалызкааз Аԥснытәи ажәа азҟазацәа Ричард Чкадуа, Ҳаџьараҭ Џьыкырба, Аинар Ҷыҭанаа апремиақәа ранашьан. Даур Занҭариа ихьӡ зху ацентр аҟны ирылаҳәан арҿиараҩцәа рыбжьара аицлабра. Сиаша шәасҳәап, уи аицлабра ҵыԥх аӡбахә саҳахьан, аха иахьа, ишыжәбо еиԥш, аихшьаалақәа ҟарҵоит. Ацааԥхьара сырҭеит сҩызцәеи сареи. Даур Занҭариа ирҿиара ҳазҿлымҳауп. Ҳәара аҭахума, ари арҿиара еилых амаӡам аиҳабыратә абиԥара, аиҵбыратә абиԥара ҳәа, лассы-лассы ҳазхьаԥшуа, еснагь иҳацу рҿиароуп. Иара ихьӡ зху аицлабра аҽалархәра, ҳәара аҭахума, ҭакԥхықәран. Ҭакԥхықәран, еиҳарак сгәы иақәшәоз, еиҳа исзалҵит ҳәа сгәы изаанагоз акы-ҩба рҿиамҭақәа саргьы ирзынасышьҭит. Иахьатәи аамҭазы урҭ иаԥсоуп ҳәа гәаанагара ахьыҟалаз, ҭабуп ҳәа ахысҳәаауеит хаҭала сара сыхәҭаахьала. Ҭабуп аиҿкаара иазааԥсаз зегьы. Апремиа зҽаԥсазтәыз аҳәаанырцәтәи ашәҟәыҩҩцәа аиԥылара рҽаладырхәит авидеоимадара ахархәарала, иара убас адныҳәаларатә нҵамҭа аалышьҭит Даур Занҭариа иҩыза ашәҟәыҩҩы Мариа Москвина. Как он любил Абхазию, как он любил Сухум, как он любил своих друзей. Однажды в литературном музее, где он выступал, у него был прекрасный вечер, пришли его друзья, его земляки. Они накрыли стол и устроили пир для всех гостей. Даур подошёл ко мне и сказал: «Я тебя прошу, поблагодари моих земляков». Я говорю: «Что сказать?» А он говорит: «Скажи так: в Абхазии есть две драгоценности. Это гора Эрцаху и Даур Зантария. Но Эрцаху вечно, а Даур нет, поэтому давайте его любить и беречь». Я почтительно приветствую каждого члена жюри, достойнейших людей, которые так были близки с Дауром, хорошо его помнят. Многих людей этих я знаю и очень вспоминаю о них с большой теплотой, о нашей встрече в Сухуме. И я с большим-большим интересом и вниманием прочитала ваши работы. И мне они очень понравились, и проза, и стихи. Там столько тонкости, поэтичности. Самым моим любимым стихотворением стало это стихотворение об инжире во дворе Даура, потому что я прекрасно помню этот инжир, и он мне столько о нём рассказывал. Вот знаете, любовь к такому корневому дереву около своего дома, оно мне очень близко. Я тоже очень люблю деревья, у меня среди них есть много знакомых и родных деревьев, которые я люблю обнимать. А этот инжир во дворе Даура, это вот особенно эта последняя строка такая пронзительная: «Нет поэта, от дома остался только этот инжир. Знаешь, сварим с тобой варенье в память о тех, кто жил». Сильнейшие строки. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны, акультуратә центр аԥшьгаҩ, аиҳабы Циза Гәынԥҳа лнапынҵақәа апоетесса қәыԥш Шьазина Бганԥҳа лнапы ианылҵеит. Даур Занҭариа иҭаацәа ахьӡала ацентр ҳамҭас иаиуит апоет инапылаҩырақәеи икьыԥхьымҭақәеи. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.